ado kabajo barito pada maso dahulunya etan sigati nan baru. Nan surang banamo sisipi nan kaduo putiran imbaukan surang rancak surang bali. Kata orang iko na iyo itu katuju. Kok ndak dapet kan ndak di hati. Tangi menggungguang ke langit tinggi, kaki menghantak ke bumi nangko. Apa dayo di badan diri? Mukasi hati memaluak gunung, tangan sayui gunung menjauh. Kok kajaran indak karape apa katinggal pada nangko. hati memeluk gunung, tangan saya gunung menjauh. Kok kajaran tidak bagape, apakah tenggang padanya kau?
batu sampah melantai batu oi para laju Piliade uki oi nanta mulia bakar